Leyi show ne. Yeah. Hey, leyi yi fanele yi fakeriwa that age restriction. Yeah, age restriction. If all below 18, yeah. Sign out. Why below 18? Because vana va sweswi va pfumeleriwa ku endla masangu ka 16. Serious? Yeah. Mara vona mi size ya mina. 16. Yes, masangu ma dyondzisiwa ka grade 8. Grade 7, grade 8. N'wana wa grade 7 u na ngaki? Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the best. Hashtag Gaza Voice. Gaza Voice. Loko kuma ku u fambile a ya kwalomu mitini yeleyo ivi tlhela u fika kuma ku like ku fambiwa ho tlhana ku leliwangi ni le kaya ku fika maybe ku twa mitini ya vanhu ku fika ku boha xidaya xa ku ri ve ku fika ku tsariwa tiphekiso mama cheke va kona ve loko rhandza ra 2000 ne ve loko rhandza na ri 2000 ri fika ri tsa headboard leya or ve nhloko ya mbheda kumbe nhloko ya mbheda la ka minga saku tsakana ri kwala ta sa ve holova na sati i mani tsakana loyi a ri koho kwala. I was here. Tsakana ri kona la hayi a ri hi ta ku yi vutomi bya kona ha ta vuya hi le ka Matsonga ma ka hina nkarhi wolowo na vukati bya kona a hi bya yena. Na hi wa swi tiva ku byi na vinyi mara wu le ku tsaleni va waziya. Vinyi va ta swi vona ku a ku ri na vinyi lavan'wana. Ene yi no ku i yini lexi endlaka ku hina majita hi zimba kha hi kumiwa loko kha hi chita ni. Vanhu lava a ni kuma ku u na sati i vuyisa side chick leyi swi tivaka ku u na sati. Swa boyisa something somewhere ku tumbetiwa ku tumbetiwa mpahla la nga ta nga swi ku ri va ta kota ku va loko a nghena a ta kota ku va swiboho ivi tlhela kuma ku loko se u kuma ku a ni ku na leswaku ri maybe u kuma ku like n'wanuna ne loko va n'wi kumeta timhaka to chita u tlhela endla kani be mani amina loko a lombe a road phone a room na room hoy a lombe a road room la a hi tisi ne a hi kwenu a hi kwavo a hi kwavo nga na vusopfa byo fana na byebyo ne ku na vanhu vo twisisa ku okay sweswi ho va ku yiveni ku na lava vo a nga ka a nga ni yivisi swona mara ku na lava u kuma ku se ka yiviwa ivi sa swa ku mara a loko ka yiviwa mara se a ka humeki ku yivekini ne so la position ye a ni ku na leswi swo veri swo yiva swi nandziha ngopfu ya loko wo yiva na munhu ne a hetele se mi va ka relationship ya serious a swa ha fambi a swa ha fambi. Anyway, ahe Vatsonga va ka hina laha hi le ka Half Time Podcast. Namuntlha hi mi tisela episode ya special ya Monday. Msumbuluko. Kasi msumbuluko na mvula na Monday swa hambanile or swa hambanile. Monday ya lavo tirha ka swa serious nyana va nga na ti black card. Yeah. Msumbuluko wa hina vo tirha and then mvulu ke? Mvulu. Mvulu wa lava vo tirha va ti ma worksuit lama ma MPWP. Va nga na mvulu lavaya. Mvulu la ka vona. Lava a fanele va na Monday. Mara fe va na Monday. Monday yi lava khadi ra wena ri pfa ri nga sali na 2 rand. Va hola makhadi vo. Wa gayi vokweni. Ku fola layini wa. Va mali ne. Hi vona va. Swi and then ni na Brian yin'wana yo tirha ku leswo swo khurhela lomu tlheka mapatu lomu. Rhandza ku badama xinovani xin'wana. Na yi khoma baji na ni wa ta joki a nga le Brian wa tlhela u ta ku tata ni ta badama na wena kwalaha. Loko a la byala. Ni nga la byala. A swi kahle. Hambiswiritano ne mina mi ta jara ni Kishenzi Macheke ntukula giji wanyana sumenda va xangulo matlhavatlhavani macela komini ku ramona mariko hoxe va tshembekani ka Half Time Podcast. Hi n'wina mi nga vonaki ku la. Ya hi mina ni twala ku le ndzhaku le endzhaku ka xikoka rito. U vona Big Brother. Na vona Big Brother. Ani a va vonaki. Se hi tshame na Big Brother. Ay ringatanya voice oh, this is Big Brother. This is Big Brother. Ay wena. Yes, mara ni fambi ni ri wexe vhele ne. Kahle mimi no toka coko liwe ku toka coko leliwe. Kahle wo famba ri wexe, mina ni nga fambi ni ri nexe. Oh, maybe I mean kuzana ko lava nga ri ku ni voneli. Okay. Anyway, hi ta ku hi famba na mani? Mina na mi tiva mara. Okay, Precious Jewels, the boss lady, Aslina with a big voice. Aslina with a big voice. Mara vo sweswi a ndzi xilenda se xi gainile. A ka ha ri xilenda. Ku na minkarhi liya. A ni na yena se hemba ma worksuit lawaya. A relationship yo tirhi ta Tsonga. Ta nyuhelisa ne. Tsonga to gama fura. Mara swi hambani swi ya ku ri like munhu u va a karhi a yi kuma xinjhani. Mavula relationship ya iko yin'wana ya nyuhelisa ne. Ku na n'wana kuma like ya le wa yo ondzisa le se yi vavisa na we n'winyi kuma like se a wa ha tiphini hi nchumu loko ri ka yona u nga swi tivi ka relationship or endleka hinkwalawani. Se loko se yi ku nonisa loko swi teyini leyi ku nonisa hi laha swa kuma like hinkwenu ha tirha so phela swi borha ngopfu kuma ku tirha munhu wun'we mutini se ku dyiwa we ntsena mali ya kona. Ho fanele swi twisisa ku okay hi nkarhi lowu fana lowu a ni le ku tirheni mara u sala ku ta hlangana. Vavasati hamba ri na mali mfo u tala na maybe mali mina u khome 40 rand mina ni khome 6 rand u tala na pondo ka 6 rand liya ya mina. A wu nyiki u na nyiki mali u na 40 rand mos. U tala na pondo ka mali ya mina. Yes, eka vhiki leri hundzeke ne loko se ka chefu teke leswi swi baka pongo ku na timhaka tin'wana to malima na ve mamisa lowun'wana Nhlanhla Lux. Ku humelelini laha yi hetelelisa ku njhani na hi vonanga hi laha Operation Dudula ne. Oh kata leswi a ni swi twisisi kahle ku ri maybe vo va kolo ve no malima malima u lava yini because nga ri misa la ku na la nga n'wi pfuka ne or maybe a lova na wo karhi baka because dine va ku ve malima u la ku heleketa van'wana police station Dobsonville va ya pfula case swi nghena. Last time I checked ne Nhlanhla a khomiwini. Yeah, last weekend. Yeah, last weekend. Last of yeah. So a nga lavi a nga pfumi ku dya a ku u chava ku cheleriwa. Loko a ri jele. Ivi na vaseketeri va yena va ku no mi nga ha yisi swakudya. Kasi misala Nhlanhla u va yini like ni vula ku ri i n'watipolitiki or Sweswi u le ku rhangeleni ka pfhumba rin'wana ri nga kona ra ku hlongola vahlampfa. Oh, lera Operation Dudu. That's why ku na misa n'wana a nga za a huma a kha ni yingiseri diya ne. Ku na misa n'wana a nga za a kuma bill yo ringana 1.5. A ni nga ri misa lowani ku ri misa wa le handle. So hi mhaka Operation Dudu leyi va ri swi endle ku ri na yena a za a kuma bail a za huma jele. I timhaka ta ku ri operation liya nga ri a va lava na vayisa lava nga le jele vo huma matikweni ma le handle na vona va kota ku va va tlhelela makaya ma vona. So a ku ri nkarhi wa ku vuya a tenga va ku okay no na dime swantswa hi n'wi nyiketa kahle bail liya. Oh, okay. So talking about that ne. Yeah. Do you think ri ya boha Operation Dudula leyi? Yeah. Operation Dudula. Mina ni hleketa nga ku ya boha no South Africa sa ka se kahle aya se hi rhangeliwe ngo hi vanhu va le handle everything vanhu lava va nga na mali laha South Africa i vanhu va le handle. Mara mi tshame a hansi mi hleketa ku why yi fanele yi rhangeliwa hi vanhu va le handle? Kahle ku na timhaka ta ku ri ku na timhaka ta ku ri kuma ku like hina vanhu va kwa South Africa ne hi hina hi nga swi kotiki ku va hi tiyimela hi kota ku va hi tirha ne. Phela like ni hleketa ku vanhu va le handle van'wana a lovo ta hi maphepha ne lava nga fuma lava nga ta hi maphepha va ta hi timhaka ta ku ri va va ri na ti-qualification va ta hikuva ku ri na mintirho yo karhi. Swi na kahle loko nkarhi wa COVID-19 ya ha tikisi ngopfu a va ze va ku ve ku fanele ku ta madokodela ma kusuka Cuba ma ta pfuna la Afrika-Dzonga because va na ti-qualification so lava nga na qualification swa boha va ta la hayi lowa mukhelo na wena. Loko ni swi languti kahle i nga ri hina vanhu va kwala South Africa or Afrika-Dzonga a nyenyela ne. Ku na mintirho yin'wana like ya tibyela ku no man I can't work that a hi nge swi koti a ni nge swi koti ku ya ni ya maka switafulana ne. So vanhu lava va le handle va swi kota ku yini mina ni nga xi maka xitafulana then hi ku ya na ku ya se u kuma ku okay se ku na company yikulu va vitana Nicky Macheke naswona se swa kwatisa ku ri why ku fanele ku va na munhu wa le handle a ri na company yikulu so ku ri hi ku munhu luya u sungule handle. Mara va ku vhela like hi vulolo. You know, let me tell you something. Yeah. Why yes. Yo oxa ti full chicken. U hleketa ku yi xava huku leya full, yi xava hi mali muni? Yi xava la va xava la South Africa. Va xava hi mali muni? A ya la South Africa. Va yi xava ma 70 rand. Okay, va xava patwini va xava va xava hi stock. U hleketa yin'we va yi endla mali muni? I stock yi endla ma 40 something rand. Yi ri yin'we ne? Wa hleketa ku yi endla mali muni? Va xava hi mali muni? 50 will do. Okay, va xava hi 17 rand. Huku. Ya full yi kha yi hanya va xava hi 17 rand, vona va yi xavisa hi 120. Ti xisa nyama ta la South Africa. U hleketa va yi xava hi mali muni huku la South Africa? Ka ti xisa nyama ta local. Va xava hi price leyi hina hi ya ku wa vona? So which means ti xisa nyama ta South Africa a ti gain ku tlula vanhu lava taku hi le handle. Imagine u xavisa huku hi 60 rand, u yi xava hi 40 rand, is 20 rand gain. Vo va xavi hi 17 rand, ni byeli va gain mali muni la. Hi tele ngopfu, that's why kuma ku like va swi kota ku va that's the problem. Swi ri xin'wana xa xihundla lexi xi nga koho a xi tumbeli ngopfu. Okay, no na swi twisisa. Swo tala loko u lava ku sungula something, u ta va twa va ku wa vo. Hileswaku ri ve ku hi yimile vo swin'wana va rhanga va endla. Ivi se loko va ta hi ku ve va hi tekela mintirho, mara ivi tlhela hi nga languti ku ri i mali la ona khampani yaleyo. Swa endleka vo like munhu luya u nghenisiwile hi vanhu va hala ka vona, maybe kun'wana like hikuva va kha va swi tiva okay misolo va swi kota ku endla mabavu. And we bavu u nga ri endla bavu mara ve. Wa swo kuma like wena bavu u nge ri koti ku ri endla wa vona. Se hina ti va hi tekela mintirho, but loko se tlhela u cheka kuma ku like musunguri wa khampani liya i munhu wa le matikweni ma le handle. Se a swa bola ku ri na vanhu va ka vona hala vanhu va kha va hlupheka. Wena loko wo ni kuma China ni hluphekile u nga ni tshika mara u fumile hala China. Va swi vona? Se swa boha swi va tano. Se vanhu va le handle ku za hi ku ve va hi tekela mintirho even though mara wo swin'wana mara a swi fiti ngopfu ku ri va nga za va thola ngopfu, mara a ni ku vhela swi tano. Hi ku kombisa maybe hi ku kombisa ka mina ne a ni ta ku maybe a swi fita maybe kuma like va ku a company yo karhi hambi ko va yi le handle ne maybe va ku 70% or 80% ne ya vanhu hinkwavo South Africa and then 20 yi va ya vanhu va le handle at least nyana. Swi nga tirha ne? Se uma ku 3% ya South Africa 97. Maybe swi ya hi ku i company ya ku endla yini, i company ya njhani ne? Mara loko ri ya mabavu mina va nga ni tholi. Leyo endla mabavu lama mazini lama go. Swa yi va 100% ya vanhu va le Zimbabwe. Zimbabwe. No, ni twa nga ku mara swi tele swilo leswi a swi ta endliwa. Wa ku na xiza xin'wana xi rivele vito ra xona. Hi a na swi tivi rini loko SABC ya ku dumanyana. A yi ri na ti-show to fika 60 ta percent ta le handle, 40% ta ri ta South Africa. Ku ri na wo a ka ha ri hana show ta vo TD Jakes what. Ma ti susini at least. Mara sweswi wa swi vona ku loko wo fika u pfulela SABC nyana leyi nga laha. For example, I vulavula hi passport. Okay. U fika u yi pfulela siku hinkwaro u ni byele ku from 12 ya navusiku ku ya fika 12 u ta u voni tibolo tingani ta la South Africa. U ta vona South Africa Derby, u vona DStv nyana wa Sundowns. Heta se ya vona swin'wana swa le handle hi nga swi tivi ku na mavito ya swona. Va ta komba xiligi xin'wana ndzi xe le handle na ndzi nga xi tivi. Ni loko u xi beja xin'wana xa ko a xi humi. Loko yi secha a xi humi. Mara ta le kaya ta tlanga tibolo la a yi tshama hi ti woka TV. Ku na mhaka yin'wana yi tsakisaka ngopfu ne leyi yin'wana yi nga le ku trendeni ku na vo Makhadzi na vona va ku heta ku humesa tinsimu mavhiki lama ku hundzaka. Risimu pain ya jealous. Pain ya jealous. Leswaku ri lero jealous yi dlaya n'wini kahle kahle. Jealous yi fana na ndlala. Yi va hi wehe n'wini wa yona. Hi wehe n'wini. Okay. Mara a beef nyana sweswi. Sa pain ya jealous. Hayi u suka ku pain ya jealous from nowhere. Mara ku tshama munhu a kha humesa tinsimu loko a ri qambi swi a swi chichinyana maybe. Ni twa nga mara swi endla ku tshama u relevant, you know. Swi endla ku u heleriwa. Single Makhadzi u tshama ka humesa mfo. Na sweswi loko vulavuleni hi yena. No la u tshama ka humesa single ta swa maybe mundzuku mdlala ta twa ku na single futhi n'we ya Makhadzi. That's good. U tshama u ri ku tweni minon'weni wa vona? Lero tshama ka ku twala yena ndhawu. Sana ta za tshama ka humesa. I rini u nga tshama u vulavula hi ma bad company? Ma bad company. Wa vona? Wo tiva ra I think trendinyana after that ku trenda loko ku ta lova. Oh, and the my bad kappa. No, no, bad kappa, no, my boss kappa. Oh, that's all. Awa mativi cause ama Era like my bad kappa ni mafana no maninzo. Eh, i group ya yi-one nyana. O ma kuna maninzo na bad kappa. La inga ku bad kappa. Bad kappa ni i group ya ti artist and then Manizo is a individual. Yeah. Mara ma bad kappa ni ya rangela maninzo ne. Oh, that's why ku mata ku ri loko ni vona ku ramba ngopfu ni twa va ku i maninzo. Mara ka cina swa tingoma ta to fana ta ma bad kappa ni nyana. Ku chere wena man. Chere. Loko a va ta makadzi ne. Anti swi ku beri la xikomu amila mati ma nga tshama ma yima ma tlhela ma yima futhi. To ma nga ri vele marhandini too much no Master KG. Andza ka se va ta va karhi va hambane mara ku na mhaka yin'wana yi nga va yi karhi yi humelela ndzhaku ne. Va ku ri Makhadzi va ku Makhadzi wo laveliwa mali hi Master KG. So ku ri ntiyiso wa kona hi wihi a hi swi tivi. Hey, hela ka marhandzu la. Ka mina ne vanhu lava vambirhi va le marhandzini. Va rhandzana ya. Like because hinkwavo I think vana mali hinkwavo. Vo va rhandzi na ku ani loko mi hambana mi ya lunghisa timhaka. No, loko hi ku mali ni hleketela leswaku maybe Master KG u vona potential yi nga le ka Makhadzi swa ku yi nga nghenisela mali. Wa vo? Sako okay u niya. Wa vona? Mara why lexi nga endla ku va hambana ku sunguleni xi nga va hambanyisi na sweswi? Hayi. Nakona musi loko va hambana the last time ani Master KG a ri post xirhani xin'wana. Se xi ku sweswi. Hey. Kahle na yena Makhadzi a postini a ri na days tin'wana. A ri na out, yeah, na Makhadzi a ri na out. So nga sweswi maybe ku man ta nga ri swi ndlela yin'wana. Ku ri ku dyisana mbitsi. Ku na leswiya swa ku va jealous. Na wena ku a ta va jealous nyana. Hey, mara ntaka ri swisama. And wa ti Makhadzi Master KG va hambana njhani na Makhadzi ne? Se i karhi lowu like Master KG se i karhi wa difama dya matiko ya le handle. Ku dura Jerusalem. Ya, vo se karhi timali ti nghenaka. E va famba n'wi tshika. Se mali nga nghena tlhele so u nga za maybe za u believe ku a nga ri u lavela timhaka ta ngopfu ta timali. Phela loko mali nga ri nghena eka relationship ku ka ani pe rhandu ra vanhu vambirhi ne. And loko munhu a rhandza munhu fanele a languta vona ku ri okay ni lava yini ka munhu woloye. Ani ku na ku rhandza munhu kuma like na ta ku tsalela kha ni rhandzana na munhu. Ku na ku rhandza munhu just because na ku va na kamuti na yena. Ku na ku rhandza munhu ku no ta ku borekeni ntsena byi munhu n'wi rhandza kahle kahle. Loko ni nga peli nga byela munhu na n'wi rhandza. Vona tlhela u twa lola ku jola na yena. A tshama swi ku endla. Ai mina swinene u rhandza munhu tlhela u twa lola ku jola na yena. Swinene endla ngopfu munhu a ku pfumela kuma se u pfumelile. Hileswaku ni gangisa. Or maybe loko se u vone mintirho ya koho u vona na ku ingaku a swi nge yisi helo or a ni nge kumi nchumu out of it. Leswo ka na to get ka rin'wana dlina hi bora ka relationship. Loko a vulavula ya to get swi endliwa yini ku nhwanyana ne a swi vona ku hey na like mi wo swi vona ku na ku lava. Mara u nga zi ku tikomba nchumu komba ku na wa swi vona ku a nga ku discareye ani lava. Ene u tlhe a nyanya ku acta bad phela ka swi tiva. Yeah. Na konyololiwa hey na poyiriwa. Ku na leswiya swa ku ne ni ku okay if ni pfumela sweswi ni ku na mina ku lava swi ta endla nga ku ni cheap nyana mara ambilwini swi twa ku no man phela na mina le ku feni. Se mara u chaya ku ri ka ku gangisa nkarhi wo leha ivi se ni gcina ni give up nkarhi lowu wa ha lava ku pfumela. Na ku ni la ku vona ku u serious ka fika kwihi loko swo za swi fika ka xiyimo xexo swi vula ku a wu nga ri serious. Oh. 3 months hinkwayo nga na ku rhandza. Va ri n'wanuna wa tiyisela. Oh. Ale bibeleni yo bomi. Oh, kuna yo bola. Yo bo fikhala. Akuna yo bola. Se o tobe n'wanuna wa tiyisela, swo yo bo leswi le bibeleni. Inoku mara lexi ni boraka xin'we, inoku munhu u ta ku endle hard together. Ivi a hetelela ya pfumela ka xiyiza xin'wana xa mali hi 3 minutes. 3 minutes. Ai. Swa endla n'wina mi swi vone swi ri 3 minutes ne mara mi kuma ku na yena that guy swi n'wi tekele maybe 5 years ku n'wi kuma. 5 days. No, like 5 years. Oh. U kuma ku hi mina wese swa suka ya a somewhere a famba swin'we swi ta ku mina na ku lava. Then xi ta hi lexi xiza xa ma Good Friday malama. Xi ta hi leyi. Oh, mi tivana. Fika mi bula xi ta xi famba na wena. Vanhu va nga ti small talk. Oh, u vulavurisa ku yini? Phela vulavulangi movha yi nga fika phela ku. Ku na ku munhu ni n'wi byela ne un'wana n'wi rhandza na se na se a dlina nga swi tivi u ta hlamula ku yini ne. Na sa ah ish okay yimanyana hi ta vulavula na ta hleketa swo loko u hleketa u va kha mi hleketa vanhu va xisati. Na kha ni hleketa ku i phela u le ku ni rhandzeni or u la ku tlangeni. Ku ya chekiwa balance ku xi na mali xexi. Oye va ri na jikajike kwihi? Hayi tshama hi ya le Thavani leyi. Lero so tshama ka u stoka Tokyo so. Okay. Va ta vona ku ri ku na mali na. A ti khipi la. Mara a hinkwavo. Ku na Okay, i byeli hi wehe wo munhu njhani? We loko u hleketa ku maybe u hleketa ku munhu a ku gangisa. Kombisa hi mina. What if no gangisa na u languta yini? Languta yini? Khala ya skin ku ra leri timile ri ta ni one vana. U na ti-type ta yena. Yeah. Yeah. Se swa endla u ri type leyi ni yi lavaka. U na type ya njhani wena? Mina ni rhandza vanhu va black dark. No. Tall and bold. No, I'll qualify. Tall comes. Nanguti mika. A xikhwameni ne. A nanguti because a ndzi rhandzi ku huma. I'm not that person wa ku hi ta teka ma outfit Friday ya and all that. O mi rhandza indoor ku tshamiwa na munhu wa wena. Khatliwa. Ku produciwa kwala. Ku hefemulaneliwa. Se ku ta va ka swi nge tsandi ne and swi normal. Okay, swa boha. Swa boha. Mara lexi wena xi ku turn off ka n'wanuna i yini? Lo munhu mara lowani maluna yona mara one turn off. Anything. Okay, shoes. Titang. Nothing. And then nga mfatomi vanhu va hosi xew. Like njhani shoes so loko ti thyakini or loko ti nga faneli ti ri kulu eh. Ani umbe short ne. Umbe tangeta to ya kerekeni. Oh. Yeah, that's bad. Yeah. That's bad. Or ba tracksuit ni ba Nike can mboboza. Yeah. Okay. Or swi ri mambalelo mamunhu. Loko a nga swi koti ku mechisa. And a swi yi ku u na mpahla yo fika kwihi ne. I don't care ku u na swikipa swa 3 but at least u veka u vona ku okay xikipa lexi ni xi mbala na buruku ra green swa fambelana. So why loko if mina ni nga na swikipa swa 3 ivi hi rhandzana, why loko se hi tshikanini so na swikipa swa 3 wena a kumba un'we ho petsa so. Why mara? So swi endliwa hi ma 2000. Mina hi nga kula mhleketeni a swi endli. That's why ni nga swi rhandzi mina ma 2000. Pelani kula swin'wana and this while and always ne vanhu vambirhi loko va ku rhandzana awo mina na wena a rhandzana ni ivi gcina hi hambana ni hlangana na Aaron a ku so hambaneni na Precious ya hambaneni va ku why mina se ni vula swa bad hi we evu hlangana na ivi Aaron a hlangana na wena so hambana na Nick u ku why na wena u vula swa bad hi mina mara kuma ku mina ni nga dyoha mara se ni tiyimela ka wena why mi endla so enge mi ku pfana vaxisati i mhaka ku or maybe mina ni tsandzeki ku vulavula na ha ri na wena ku okay leswi na leswi a swi nga ni tsakisi se obvious loko ni ya hlangana na yena ta fika ni n'wi byela ku wa swi tiva Niki a ni borha hi ku u na matonoro this and that mara loko na ha ri na yena a ni chava ku vula because swi ta n'wi vavisa. Mara a no wa n'wi byela baby ka ta mina eish loko tlela tleka u endla kumbe rhanga u rhanga u mina rhanga ntlela mina rhanga ni khudza yena ta after we pesha u ni xave ti ear plugs mara ni vona like swi kona leswi munhu a fanele ku va karhi a swi endla nyana ku na murhi wa dideng swa matonoro vuvabyi ne matonoro hi xitalo ma vangiwa hi ku munhu a nga tlelangi kahle. No mara ku na vanhu lava va hambi va tlela na nhlekani hambi wo tlela sweswi xitulwini hambi wo tlela ka like mara nga ri matonoro na mina ne ni na asthma so I'm so sure ku ri loko ni tlele na ba matonoro cause ni va ni kha ni xoteriwa kambe a wu titwi loko ba matonoro munhu a nga titwi ne wo twa hey khudza yi kahle wena you know ku vanhu lava tivaka matonoro ema 2000 cause a ni byi rhandzana na lavakulu and phela vakulu ta vuya matonoro se ku va ku julukiwile va ta yi vhe yi tisa ku hi M4 yeah M4 ku na makhwiri na ndlela handle u ze u jikajika kahle. Yes i mhaka ya lockdown ya a ni ngopfu ni ka vana lavatsongo. Why mara? Leswa teenage pregnancy nga ri swi too much ne. Nkarhi wun'wana na hina lavakulu ne i nga ri maybe hi nga va hi ri na xiave nyana xa ku ri a ni vana va tivi nchumu ta teka swizimbani mani mbyala. Ha mara sweswi swi nga swi byi tiva ngo nchumu like a bya ha phutiseki. A byi tivi nchumu. The thing i ku ri vo tiva ku na swilo swa so swa endliwa mara ku hava munhu loyi a nga tshama na vona hansi a va byela ku loko u lava ku endla masangu u fanele u ya tliliniki for ti-condom or u ya for family planning. Se vona vo tiva ku okay ku na ku endla masangu ivi va swi nghena stuff. Oh, na yi twisisa swini. And then va mhani va believe ku ri loko wo preventa u nge se za u kuma n'wana ti-chances to n'wana u nga ha n'wi kumi ti le henhla. And I think it's wrong also. Yeah, swi wrong. Se vana a va prevent i mhaka sweswo. Mara ku va ku ni twa ka ri a swi simple ngopfu ku tshama na n'wana hansi as mutswari n'wana nga ni komba u ya tliliniki ya tlhava. Ah, ka vanhu va patient nga ri nga ri se u n'wi phusha ku ri se endla masangu. Phela if a xi nga joli swi vhe xa jola xi oh mani yi ri swi lava ku se ni fane ni kula. Loko se ni fane na ku tlhaveni. Wa swi u byela xi na 13 years. U fane u n'wi tshika u n'wi kumeta then u kota ku tshama na yena hansi. A byi kumete sweswi. Sweswiwani ne loko u cheka kahle loko se i swo fana i rini tolweni hi Mugqivela ne loko ri la ka Malamulele la le ku na le ku le loko vo jet le jojo Friday ku endleka yini kwale yo a ni swi twisisi like and la nga ri hi ko swi kwala a ni tshama swin'wana swi tshama swi dakwe pheko la swi se timhaka ta ku ri ve swi endla loko swi dakwini swi famba fika swi endla timhaka ta masangu loko na punda xa swi tiva hlangana na mani se xi na n'wana ko kana papa ni tshame ni ya laha xinhwetana xin'wana xi ku namuntlha hi hluva mani na se ni ku mi hluva mani xi ku va la hi xave 6 la ni hleketa ku the last time ni cheka ni so yini ah no ku xin'we xi nga wela the last time cheka 6 ya Savannah ngheni 100 rand so u nbyela ku hluve muni 100 rand ka vana u khaya tlela ka vo ka vana tele because ni twe xin'wana a ku ri na event yin'wana a ku ri na vo Mahengani la a Hilltop ne xi ri u ri ni ta ka vona a ta nyiketa 50 rand yo nghena Hilltop. Se mina na yena hi ta hlangana a gate-ini hi ta tlhela swin'we loko se hi famba. A hi timhaka ta 50 rand teto. Kahle swi ri xi cheap ne. Yi tele ka vona. 50 rand. Mara yi tikuma nga ri tele because a i ma ku a batale ku va yi kuma. Loko munhu a nga tshama yi khoma 50 rand hikuva hi leyi mali ya wena. She's either maybe loko mali u n'wi nyiketa 5 rand 5 rand a kha yi beketela until za yi va 50 rand yaleyo. Mara ku va u kume u n'wi nyika kunene straight so ya ni tshembi ku na nga za swi kota ku va yi cover. Ni kombe ku mi cincana ti mic teto ne. The one is somehow ne. Inoku mara ana ku byela ku ni tshame ni ya laya. Ni kuma xinhwetana xin'wana xo tala. Yabo? So hi ti peta ai tshama nje. Yabo hina hi ti podcaster everything lexi humelelaka hina i content yabo. So hi tshamile laya xi ri xi na problem ya ku xi n'wana xi na vana va 2 xitsongo na nde. Xi ku n'wana lowo sungula already le ka va wona. Loko n'wana xi swi tivi ku xi la ta n'wi yisa ku hi swi nga endla no ya kaya xi nga yi. Va ta loko xi languta ni nga swi tivi ni ta xi hlamula yini nde. A loko xi n'wana xitsongo ne. Xitsongo. A mara swi endleka na mina i nga ni tshama ni ku hlamusela xin'wana xi hlanganya tshama xi ku xi ku njanganiki u ni ku vula mina xi ku ya xi ku vula wena no we no be mi ringana buta we mina xi ka be wo type to we hina we mi tlhela mi bwa loma 2009 ja kwalomu ma 2009 awu hetini high school we 2009 a ku hlangana ka xi ri type ya mina xi languta mfuni ngo mara xi hlangana xana xi ka hina wa ngota swimani xi vula na vito xi ka a ni jola na yena liya swo endla epele ya dukulu xi ri na mi xi nga ni kontele xi nga ni tlakula ne no and then after sweswo ne loko se kuma ku like n'wana lontsongo a va a bimirini a ri lontsongo ne swi fika ka xiyimo xa ku ri a nga loko se a va na n'wana u lava xin'wana n'wana wa hlupha phela ne vatswari ka rin'wana va maybe va kuma like va yima sayitini ka rin'wana maybe ka rin'wana vatswari va phusha munhu va ku rhandza na xin'wana e va vula va ku okay n'wi kumele n'wana hi ku ri a ta kota ku va a hi support-a la mutini maybe ku xuma xiyimo xi kona ku mhana ku nga va tinghenji nyana va swi ku ri ve a ta kota ku va nghenisa something la mutini wa va ku ha ta hamba hi nyika mani a ta hi nyika mani loko se va ku nyiki n'wana byi se byi tsutsuma swi va ku yini n'wana lava tlhela va tirhisa n'wana wolowo ya futhi. Ku va ya kuma munhu un'wana. Hi kun'wana. Se va se ku na vo Baloyi, ku na vo Hlungwani, ku na Chauke. vo Chauke. Chakalaka, ne? Ku na vo la mutini ka munhu wun'we wa vo. I chakalaka. I timhaka ta ku maybe nkarhi wun'wana na vatswari va phusha munhu. Nkarhi wun'wana maybe na n'wana u swi vona ka vatswari, pe nkarhi wun'wana na vatswari na vona Loko wo check kahle, n'wansati loko tshama a ri yexe na vana ni a nga ri na nuna, a hi xitalo kuma ku like n'wana wa yena a va tikhoma ku fana na vana la a kulaka a ri na mhani na papa mutini wun'we. Luya wa n'wana a ni mhani va ta ku va ta tisa munhu phe va la mugayo phela mutini na Brian Peg wa vo. Se swi boha ku va endla njhani, vo famba va ya kun'wana na kun'wana va endlela ku ri se n'wana wa swi vona ku mhani o ka fambiwa ku ya phandiwa. Se na mina vo ni famba na phanda. A vulavula hi ku hi mhaka yo la ku phandisa n'wana. Mi yi tekisa kwini mhaka yo va lovolisa munhu hi vo 150? Van'wansati, ah. Swi ya hi ku i munhu wa njhani ne? Okay, wo tala ku lovoliwa hi wo mali muni? A ni a swi yi hi mina. Mara wena u twa nga ri u nga lava ku lovoliwa hi mali muni? Like loko huku mara nga ku tani loko lowu kahle. Mina already se ni na n'wana ne. Mali ya ko yi ta va yi ri hansi. Why Ya yi chika chika loko yin'wana. munhu a ri na n'wana? A fe yi gonya, Ya a fe yi chika gonya, 'cause no already se u ya na swin'wana nyana swo kulisa swi loko se it's a family. Ka swi ri ve u ku tlhuvile u nge za u vupfa kahle. Hi yivelanini ne, so vhele obvious ku ta rhanga ku humesiwa ya Ta n'wana. ti-damage swi ya. Yeah, and then phela loko mi swi cheka ya n'wana a yi nge fiki 10 000. Yeah, so it's either va humesa vo ma 3 4, hi yo yaleyo va ku ya n'wana. Se A ya ku la we na n'wana wa wena u onhele future. Se U hlamala. yi wela kwihi Se mali? i va ta nghenisa swin'wana loko ku ri ku mina ni yi xikolweni ne, va ku n'wana wa hina phe u yi xikolweni a ku ri mali ya hina ne, sweswiwani u le ku tirheni yavo, se va ta charge hi ku ya hi sweswo. Okay, vo ri n'wana wa hina hi n'wi yise xikolweni ne, sweswi u le ku tirheni, swa And u n'wi tsakisa. kumi wa a ha ri ntombi, u n'wi wise vena. Ya, ende swa tsakisa ne. Nga leswo ni kume a ri ntombi, vatswari vo tala kha va ti vulavulela, va swi tivi ku A va swi tivi. Vona va vo a ri like ntombi. Mina maybe ni wa 17 no badi lero wa loko ku hi n'wi yise xikolweni n'wana wa hina, ende se wa n'wi lovola wehe, hi n'wi dyondzisini ne, swi ri loko se mina ni ku lovola wena, a wa ha fanelanga ku endlela vatswari va wena because se u ta u dyondzisiwe hi mina xikolo, like a wa ha fanele ku teka mali u nyiketa vona because a mi se ni ku xavini, ende se swi ri ve va katsi na ya xikolo leyi u nga ta ku yi xikolweni hi yona mali ya vona. Swi ri se wena loko u hola mali ya wena yi fike tirhe muti wa hina, a wa ha endli. A wa hawa, a swi tirhi tano. Wa se wa endleka A swi ku ri tirhi ku tano. lovoliwa. Na ni mi te mi n'wi dyondzisini. A swo boha ku ri kaya ni va endlela ne, mara switsongo le na va nyika switsongo, a swi bohi na ku ni va nyika every month, mara at least loko ni kuma cheleni no fanele ni va hleketa ku okay, ni hlekete mi ta xava cold drink. Oho. A swo va ku boheni. Hayi, swa ku ri n'hweti na n'hweti i ta chela mali, i ta chela mali, mara lexi ku na swin'wana ne, ni nga lava ku va ni u tshama kusuhani na vanhu lava va ku va ya vukatini na vana vo ka va nga ri va kona, kumbesa maybe ni teka wena ne, na n'wana wa wena, uma ku wena u twa nga ri ku famba na n'wana vukatini ne, ku ri ku nga ri n'wana wa loyi u n'wi hlomelaka, swi maybe ende u kuma ku n'wana wa xisati swi sharp. Wa xisati? Ya. Ni famba na yena, ya tshama na yena? Evukatini, ya. U va a kha a kota kwihi? A wu maybe a kula until za a fika kwalaho. U va a kulini like enough ku ri se a nga va na boyfriend? Maybe kuma like loko kuma grade, se ta kombisa swa xikolo ne, grade 9, grade 9, 7, ya u le ka 7. 7. Swi xapu xo biha i ku mina ni va ni ri joni, papa va se kaya, a sala na papa. Why? A hi papa yena ne, ende wa swi tiva vana va masiku lama swo mbala a va swi twisisi. Papa un'wana na un'wana, un'wana na un'wana na un'wana, ngati ya yena ya famba, se va ta vona xihlangi, va ti vonela ntombi plus mama a va kona. So wa n'wansati ke, I mean wa n'wanuna ke, n'wana? Van'wana a hava problem. No, phela ku na swin'wana a swi ku trendeni last week ne, kati swi le mahungwini, vona mahungwini swa papa yin'wana yi le kwini na ni rivele, yi nga pfinya xifanyetana xa xijahana xa ka makhelwani ya. Papa va pfinya xifanyetana? Xa hi n'wanuna a pfinya n'wanuna xinuna xihlangikuloni. Serious? Ya, a pfinya xihlangikuloni, yi le kwihi nandza ya kona, loko no swi tsundzuka ni ta ku byela. Mara ni sure ku lava nge le ku voneni, va loko va swi tiva, va swi twini, va ta swi confirm na vona. Wanuna u gweviwile so ko u gweviwa mi ta ku malembe mangani sweswiya a ni tolo ma vuye ngopfu hi swoho tolo no rivala. Ta vuya musi. Swi hi vuyisa ka gender based violence. Yes. Hi no ku ni twa ingaku maybe yi endliwa hi mhaka swo munhu a va na xihlangi handle a ya lovoliwa hala. A swi endliwi so? No. So kotlana a swi endliwi so. For example, loko u na vana va 3. Okay. Oh, vona ku 4. Se u tibyela u na mind leyo u twa ingaku maybe u nge he tekiwi. Yabo? U twa ingaku maybe a ni nge kumi munhu wo ni teka. Se ivi un'wana u hlangana na yena se u vheta ku la a na ha humi la. Ah, diya ku hlupheni ngopfu. So a wu chani u vulavula cause ta ku famba na vana va wena. Hi lero u kuma loko hamuna kha bola. Ndlayi Michael, nda fa kwala Michael. Nda fa kwala. Ah, u kuma ku munhu dyo vuya na tirhweni di tlela. Mara loko mi swi langutini mi vona ingaku yi vangiwa ngopfu hi yini handle ka ku va munhu a te na vana vukatini. Phela like loko va ngopfu timhaka ta gender based violence le a swo khumba ngopfu vanhu va xisati ntsena. Yeah. Na vanhu va xinuna na abusiwa lomu mitini. Mahleka mama phorisa loko u nghena. Yeah. Wa kuma munhu a fika jika leswi a rivele kwini a ri valeni a kha tshuwa makatla boy xithavula xisati ta tlhela xipida tlhela ndlwini. And loko ni tshame ni vona video yin'wana ka ku boha yin'wana na un'wana a nga mbalangi xigezani. Xigezani hi n'wansati futhi. Oh, tivi ya ngopfu mara leswi hi ko va ku i timhaka ta ku ri like loko swi hlanganile ne hi xitalo vanhu van'wani va rhombelela for ka swilo leswi hambi va swi vona ku ri swi va twisa ku vava hi ku chava ku ri loko no hambana na yena or loko no luza yena ni nga ha maybe ni luza marriage or wa ni support-a financially so loko no hambana na yena swi ta endla ku ri like ni nga ha swi koti ku va ni tshama na yena or vana va ta hlupheka. So no twelela ngopfu vana maybe mako maybe ni tina vana vo ka va nga ri va ku va langutile. So no maybe no twela ngopfu na vana bla bla bla. So swi nga endla kuma like swin'wana swa kona se munhu a rhombelela hambi a karhi a hluphiwa a biwa a rhuketeriwa a ku a ni ta kondlela ni ta fela kwala. Fela tlhela fela ko vukatini. Na ku a yi humeleli vanhu lava nga na vana ntsena ne na hina vo hi va hi ri hava vana ne wa tshama na munhu ne swi sungula lahaya ko loko u ku okay ni ya ku xaveni ka xinkwa ka Shoprite u ta ku nyika 5 minutes yo famba u ya ka Shoprite ya xava xinkwa. That mean ku ri a wu xeweti munhu la ndleleni na loko line wo yi kuma yi lehini i fa endla ti-minutes to yi koma we i xava xinkwa i vuya hi 5 minutes liya. Swi sungula kwalayani a ku heteleleni u ta ku rindza leswiya swo u swi vona na wehe ku a wu na chance ende loko se 5 minutes yi hela i ku banana ntsena. Kahle mara swin'wana swa kona ni munhu a nge ku rindzi a nge tshamangi ku a vona swin'wana ka wena. Even na loko wo jikajika town ne u ta swi vona ku na laha u nga rindziwangiki va swi vona ku a wu nge yivi nchumu. Yabo? La ku rindziwa the more the security. Yeah. Hi laha ku nga tshama ku endleka something. Se va swi tiva ka. Phela swi fana munhu a nge sukela ku ve na ha jola sweswiwani. Okay. Jolela munhu wa mina ne. Loko na yena a nga tshamanga a ni jolela. Nkarhi wun'wana maybe like ni tshame ni jola maybe 1940 ne. Se vanhu va nga ri vafana va so. Hi mhaka leya munhu wa khale wa mara hi minkarhi yo tala vanhu va kha va nga jolisiwi swona ku u ni jolerini. Munhu a nga va a kha a ku jolela a ku khome kahle. Mara leswi ku na swin'wana ku ve ku na moment of weaknesses ne. A ni believe ngopfu ka swona sweswo ku ri a na tikuma ni pfumelini or a na tikuma ni tlelani na yena a ni sweswo a ni swi kona. Sweswo ku hava. Phela ku tlela na munhu loko a hi mistake a ni tlela na yena mistake sorry kota mina. Mistake a wu titwangi loko u hlula. Oh ni vula mhaka swona. Mistake ya 3 round. Okay, so jolelana ne. Swiso swa endleka ni jola na wena. U ni khoma kahle like hi vulavula kahle a hi holovi wa swi kota ku ni hlekisa u na ti-jokes vhele ku right. Mara loko se hi fane hi nghena ndlwini a wu ni khomi kahle. Like njhani? Hey. But 2 seconds. Mara ku na van'wana swi hambanile. Swi ya hi ku munhu u rhandza njhani. Vanhu va xisati jikijiki a no kombisa. Riwa ni swi vule hi ndlela yin'wana maybe swi nga endla u kombisa munhu wa yelo. Munhu wa mina please a ni kombisi hi wena ne. A nga ku voni ku vona so at least u ta kaneta u twa voice. Or ni charita ne. Twana ne. Scratch. Charita okay. Mara ku na ku ri maybe kuma n'wansati ne yena kuma ka a nga swi tivi no u lava yini. Ta n'wi ta ku mina lava rough sex jiki jiki. Ah fana gently nyana ka. Jiki jiki jiki. Ah mina swi lavisa ku yini yini yini. Se u dina na wun'wana no va confused ne. And phela sex na ndalo ku kuma ku hikwene ma contributor. Wa wena wa tshama gawi. A ni ku loko ni ku gawi wa nbyela ku okay baby let's try something new. Kwi u swi voni kwi? U swi voni kwi? U swi voni kwi? Okay. Sweswo a swi ri swa khale. I don't think ri vanhwanyana va sweswi va nga ha swi endla sweswo u swi voni kwihi. Hey mina ni nge swi koti swo fana sweswo mina. Mina i swa favorite mina. Ngo nga dyondza ku famba swi endla kokwini. Mani mina a ni ta mina. Mara ku na sweswi swin'wana fanele mi swi languta ku phela n'wana wa vanhu ku tirha a ri yexe nkarhi wun'wana swilo swa karhalisa. Ku tirha ri wa n'wansati. Wa n'wanuna. U fanele u n'wi pfuna. Yeah. Phela like ani first fana relationship ne ya hina hinkwenu a ya munhu. And then ngopfu vavasati a mi ta vutwa nga relationship yo va ya endliwa vavasati ntsena nga ri ku contract yo joina munhu n'wi nyiki mali. Sweswo wa ta swi tsundzuxa Valentine's Day. Yeah, ku ri va twa nga ku Valentine's Day mi twa nga ku i Women's Day kahle kahle. Ne mara a hi kwenu mina I don't celebrate Valentine. A wu nga endlangi nchumu hi Valentine? Yes, a ni celebrate. Va ku nyike yini? Va ku nyike yini mara? A va nyika nchumu. Wena u endle nchumu? A ni endlangi nchumu. A nga kwatanga ne. Mo tlhe like hi ri two a yi celebrate. Because every day ka hina i Valentine. Wow. Ah, that's good. And then one went to swi tikhota ka ti picnic. Yeah, oh ni nga tshemba. Like every day I'm teka swa n'wi famba tshamela ha mi ndlala mi decorate mi tshama mi tidzumbeka. Mara swi la ri na movha leswi wa famba u tlakula swiculu va taxi. Swi tibeka tifamba ne. Mara anyway ne leswi swa gender based violence ne vanhu va hosi va xisati na va xinuna ne a ringetela ku hlonipha munhu un'wana na un'wana loko va ku no no means no yi nga vi yes. Mara ku na xin'wana mina xi ni bayisaka ka n'we va xisati ne a wu lava ku sweswi mina wa lava ku endla sex ne wo sungula first day ya mina wena ku va hi lata endla vo ivi kuma ku na ku bye a tleni komi ku a xi na ku file na navele sex u ku hwi mara mani nga swi lavi mina mani nga swi lavi wa mi nga swi koti ku pfumela ku ni okay a ni swi lavi emundzuku mi ta tlhela ku a wu one abuse mara swa komberiwa sex a ve munhu fanele a vula va ta ku no loko va dyondza lomu ka 3D ne ka swi va ra fanele ku vula ene a kota vula matima ni ku mhandzi tshama nhlangana munhu wo kombela ntanga somehow swi somehow phela swa nyumisa o lava u swi komberisa kwihi Jafika ku hi kuna siyakhala manje. There's always a romantic way ku sungula sex ne a swi khathaleki ku u le kitchen or u le kwihi anywhere more special ka hina hi tshama ku hi rexe. Hayi la fa uma u ta uma ku se i mhani yo nghena loko ku fanele ku timiwa xitofu then a xi timiwi xitofu or tinyala ti tshwa xikan'we. Na loko ko va ku kha ku lovoriwa ne loko hahani va fanele va ku tshinya va ta fika va ku byela ku u nga tsoni n'wanuna masangu. Hambi a yo kwata kanjhani sweswo wo ta tlela hala yena a tlela languta hala a swi tirhi loko a ku khoma pfumela u ta sungurisa ku kwata after ivi va ku n'wansati u kwata hala ku ya hala a ku kwata. I think sweswi I feel like swi dyondzisiwa hi volova ku lava ku addressiwa nation president a swi vulavula kwalaya n'wansati u kota laha hala ku ya hala a ku kwata. First fika laha u vuxaka byi tsema laha ku ku na vuxaka byi tsema laha ku ya hala vuxaka ta we loko se wo teka rona rixaka ra we mi ta dyisiwa swivindi swi a ku chukisa leswiya xaka muxaka munhu na yena ne u swi nga ta vula so hi ku tiyimelela wa tshama rhandza na maxaka wa me a ndzi rhandza na maxaka ma mina a ndzi tshama no ko vona misi n'wana ni nga close nyana na yena ne a rhandza na ndisana yena ka nga swi tivi ndisana. A nga swi tivi. Leswaku ri papa kuma ku papa yi ya phungela ndhawini tin'wana vo. So va swi phindaphinda nyana se Demes luya se a vuyisa ta thiri. Kasi papa ya swi tiva ku loyi n'wana wa mina ya pfa yi ya le. So a nga swi tivi ku loyi papa yena i mani. Se a pfuka na pona swo n'wana wa mina musi loyi. Va ku wena wa tatana la. Nteli hi vanhu. Se ku za ku boxeka ku oh ni na n'wana la handle. So wa swi endze ku yini because ani a sa va tele swin'we. Sa hambanile mfu. Mantanga somehow se swa wena nga tshama. Loko se ku endliwa ti-family gathering va ya langutana njhani? Mara xo va yivelana. Swa boha sweswo. Swa boha. Loko munhu n'wi twi kahle a ni nga xaka nga ri ve ra nandzika. Hi lava swi tiva ku ve a va ku ve vukati byi ta byi nga ri kona. Ko va swi swa xikarhana ntsena. Swa boha swi va diwile. Kahle xi xin'wana xo va xi nga ri serious xi nandziha ngopfu. Ku va vona swi swo yiba swi nandziha ngopfu. Swi swa wena a swi fanele ku va swi ku tekisati ni. A ni kombisi hi mina. Ni kombisa lava ni le kusuhani na vona. Maybe kuma ku a ni vhela ha tshama ri majitanyana ka mi ka frame and just why and ka maybe ni ngo ba 3 or 2 nyana ndlela jiki u ta din'wana ka na mi ani just why and mara xigankwini ho na xi and antleli mara a ni maybe na n'wansati na n'wansati swi fa swi mendla nyana or tshama u twa na swi nge vuli ku ho tshama u swi endla u tshama u twa van'wani va ku ve va hlangana swa ku ya no mina twa no mina no lohisa mara handle ya va vula so mina a ni nge vuli hi ku ni khomeki kahle. Ni khomeki kahle. Tshama u vona like oh ka age leyi nge le ka yona ni if vanhu va nga landzela ti-movie to fana na vo rini 50 Shades. Oh yeah. Hi lava nga ta swi vona ku ri okay ku hava need ya ku u chitela munhu mi ri na mi kha mi swi tiva ku ri chance yin'wana na yin'wana leyi mi yi kumaka mi va na that moment. Ko munhu wa bohiwa so. Mara leswiya swo taniyani swi lava vanhu vo kuma like hi tirha ti-shift to fana na nyana. Ku na vavasati va maybe intraday ne. Mavasati security yo tirha night. Hi wo hambana ndlela u swekile a ni swekile xicash la xi metsana. Wa swi vona na nkarhi wolowo mina mi nga wu kumi. A swi boha ku na swin'wana no zoza kuma maybe vanhu va fika va dyela lomu ntirhweni lomuya. Swin'wana swa se ku kwala timhaka ta ku ri okay a na nkarhi na nomi and then nkarhi wo lingana wona i wa ntirho or maybe munhu fika a ti tirhisa swo tiko a tlakula le madila fika ndlwini. Se a karhala a tlela. Sata mu xi ka ta mina nkarhi ngopfu yo u ni pfuxeka na huma fota swi vona mpundzu na mpundzu se u pfuka u jahile ixi hi vanhu mani fike na ntirhweni ka vansiya ebeyini se hi ta se hi nghena hi ende swi tsakisa ngopfu ku twa swa nsati wa un'wana mhaka ya nsati wa wena swa boha kelema ngopfu. Mara a yi jazi leyi nga na n'wanuna ne n'wanuna a nga pfumeli xem ku ri ve nsati wa yena u ve a tlelana na munhu i va ka a tlelana eka ta mina a na ku rivalela. Why n'wina mi lava ku rivaleriwa vhele? I nature ni swi hina hi nga rivalelani. I nature wa swi tiwa komba ku tumbuluko ne ku za va ku n'wanuna wa swi kota ku teka vasati vambirhi or maybe wena vambirhi. Mara na ku twa swin'wana va ku veni vasati va teka. Leswi hi ta dlayana leswi va nga swi endli va nga swi pasisi. Okay i yini xi endlaka ku mi nga rivaleli? I ku se leswi ni nga tshama ni swi twaka ka wena se ni twa mina yena se u swi twile. And swi endla like yena u swi twi more. Sweswo swi humelela ka vanhu lava tibyelaka ku ri va endla masangu in a natural way. Doesn't matter ku ri like swi va swi endliwa hi ndlela yini but xikulu ku ri loko swi ta okay na swi ta ku wena i rhandza ngopfu swa so and wa vona nxangu na xitele xani lexi tsakisa mina xo va nga xi endli na leyi oh never. Mara a ni ta tlhela ni vuya ku nga sukangi nchumu. Still okay an ali va nga ve swa vuyelelana mara still xi nge vuyi straight. So kuna material ma ku clean that thing mo endla ku xi vuyelelana and indeed swa vuyelelana ku swa. Mara swa nge fani sweswo. Mara ku va ntirho nyana wala ngi xi just imagine mo jola ni n'wansati i tlela na mina sweswiwani. Ivi u heta i famba ya kaya se ni i yivelini ne se i tlhela ka nowe Aaron kuma loko se na Aaron futhi wa swi lava futhi ma mina we biwa ma 6 nyana ani ni wo yivelana. Se na Aaron Moses ku ri na u hleketi wa tlhe u nge ku 7th 8th so Hi siku rin'we sweswo a swi endleki. So u fanele u fika u ala na u maybe ni Ni karhele. Karhele. Sala u ta tirhisa to wa aka phese se vhiki ro helela wena ze endla na nchumu la mutini. I don't know. I don't know. Swi hambanile ku ri ve swi fanekele swi va swi njhani wa vo loko munhu ala ali hi ndlela ya xava mara sex vanozi hi nga ntsonani. Okay, we have been recording for an hour now, 48 minutes. Kuna something lexi ni lavaka ku hi pfala hi swona? No, so far I think like hi nga va hi ti dzumberini lava nga dobadoba va ta dobadoba swo karhi. Ni tshemba ta a ni ve na rito ra Xikwembu loko chumayeliwa vanhu vanharhu ku un'we ntsena swi endla ta ri pfuni yena maybe van'wana ta ri n'wi pfuneni mhaka ku maybe a na problem loko swi fika laha. And leyi show ne hey leyi yi fanele yi fakeriwa that age restriction. If all or below 18, sign out. Why below 18? Because vana va sweswi va pfumeleriwa ku endla masangu ka 16. Serious? Yeah. Mara vana mi size ya mina? 16. Yes, masangu ma dyondzisiwa ka grade 8. Grade 7, grade 8. N'wana wa grade 7 u na ngaki? Pe munhu wa 17 years ne u va ka endla matric. Loko nga faila nghena. Yes. Munhu wa 17 years va ka endla. Phela kusuka loko u cheka tibuku ta n'wana wa grade 8 ne va dyondzisiwa ku endla masangu ka grade 8, ka grade 7, grade 8 va kha va ya hina. Grade 7 vula ka primary. Yes. Ndzeni la 18 ya kasi yi try. I don't know. I byala ne? Hayi i vula ku vhota leya ntsena. A nga ri yo vhota leswiya. But anyway ana ku ri kahle swinene mali. A ku ri kahle. Okay, ho sign out hi ndlela leyi ne. Ti-announcement i ku hi na mani this one or? One or lowani hi ta va hi ri na CMC. Chavi. Yeah, hi ta va na CMC. No, nkarhi ka famba I think maybe like hi nga ha va na maponyane. Maponyane. Yeah. Mara ku na very man. Wa ri tiva khwiri leri. Khimbevula. Mina number ya Don. Oh yes, na yona number ya Khimbevula. Hi nga ti kuma rini? U ku kwa kaya hi ta confirm after show. Okay. Na mtshemba. Hi ta confirm after show. Announcement i ku if lava ku tirhisa tinhundzu leti ti vonaka laha. A u nga chavi ku emailela ripfumelo.aaron98@gmail.com. Mi tlhela mi subscribe. Oh, xa huma xitori man. Xa huma xitori. Kusele all endla mistake. Kusele 11 days. Hi liya camera mina. Kusele 11 days ku fika ti 15 ta Good Friday. Which means kusele ni tekise masiku mangani? 11 days. Yeah, 11 days ku fika ti 15. Good Friday ya 15 eh? Huma ti 15. Okay. I know. Supporting. Yeah. Ku sapota ku muna zila chuma vona, mi share na van'wana va vona. Just like that. Bola Mbambo Comedy 2. I part 2 yako. And they think green. I'm so okay green. Se ta ko konfito. Alright. Bola Mbambo na Comedy 97. Yena za fika kwala ya ai fambi. Danko. #GazaVoice. Gaza Voice.